chwng khulok rwnai chini Nograi MLA. Ang koinai. Ang le swkang sakano chini Puila nini sinimung rok rwdi. Sidi Kumar. Belai belai ni kha kaham ma rwo chini lukuni kokno. Ani bumung khe Bilombo Saran Jomatia, Jomatia Hodani SGS Assistant Secretary. Kami khe? Kami hwnkhe ani Tentwi. Acha. Ai, o chini, tini je holong kwthar je kamani, amno kisa lukurokno tamo koina muchung, tamo sana muchung? O, tini belai no tongthokmani sal. Chini Jomatia kwdwkma bosor, 433 bosor romwi je tini no chini oitihasik je din. Oro Jomatia Hodani wngwi prothom chini oro Sothai Hathai o Baba Goria mando tangmani bangwi tini silanas khailaimani je oroni jagao chini Jomatia Hoda 324 ta luku tongmani, aroni bisingo 18 ta moyol, 18 ta moyolo 36 jon panchai, borokni bai tei luku lukuni chaudhuri jotoni uddog bai tini chwng oro jagao chini Sothai Hathai o chwng prothom tini silanas khaima kha. Omono belai no chini Jomatia Hodani wngwi je oitihasik din, karon omo bai chwng nugwi phaile ha nini bosor bosor jodi chwng ageni simi omo tahai khe khai kha hwnkhe, tabok jemon nini baireo thangdi, Kamaikha hwndi, nini Matarbari hwndi, Sibari hwndi, borok laibuma Choruri Debota hwndi kwbangma no tongo. Kintu chini o jinis no chwng chini to jajabor hai sawan thangkhe chwng palaio, palai phano 3 bosor por ba 5 bosor por por khe chini madono seo. Semani bangwino chwng chini je omono je chini mwtai kotor Baba Goriano chwng kwbangmano oitihasik phulukma ya wngwi tongo ha. Khe tabok chwng asa khaio bwskangni bosoro chwng Jomatia Hoda uansugwi nalaha, omono chwng